kubaramutsa nongera na mbakaze banyuranye bacu mukunda kandi mugakurikira inkuru n'ibiganiro bya mitsi yose tubandanya dushikiriza ducishije kuri iyi mboneshakure mukunda muri benshi iwacu tv mbonesha kuri mwe Rudende ibageza ko amakuru aba yizewe kandi atomoye aba ari karavurwa cya nijya nino ngaha mu gihugu cy’u Burundi ni amakuru aba ari ko mu biraha na politiki ayavurwa mu mutekano ayavurwa mu birabana n'agateka zina muntu ayavurwa mu kibano ayavurwa mu butunzi ndetse n'andi yose mpamvu aranyegejwe aba ariko aravurwa acanirya nino aha mu gihugu Burundi ni inkuru ziba zihuta tuba turi ko dutorezwamo murwamenyesha amakuru bakorera iryo niyo ngaho mu gihugu Burundi bakaturungikira natwe twebwe tukayatunganya tukayagushikiriza mu buryo bw'idonidoducishije kurimbonesha kure nyine mukunda muri benshi iwacu tv nkwibutsa ko iyo biba kuri sabune uba mu ba mbere bashyikirwa n'inkuru n'ibiganiro bya mpisi yose tubandanya dushikiriza banywanyi bacu tudatebye reka aya makuru yacu twabateguriye tuyatangurire kuyavu mu mutekano aho impunzi umunani z'abarundi zanyurujwe mu ikambi ya duta tanzania amahinga atatu arahetse atawuzi amakuru y'impunzi umunani zakuwe mu mazu yazo mu ijoro batwarwa n'igipolisi cya tanzaniya imiryango yabo iratewe ubwoba ndetse n'umutima uhagaze n'iryo nyuruzwa ry'ababo ku munsi wa gatatu wa cumi na kabiri rusama guheze abantu batamenyekane bamwe bambaye impuzu z'igipolisi cya tanzaniya abandi bambaye gisivi bose bafise ibirwanisho baragize umukwabo mu miryango umunani yo mu ikambi y'impunzi nduta iri muri tanzaniya hari mu ijoro twari tumaze kuryama twumvise abantu bakubita cyane ku muryango umugabo wanje aja kugurura umugabo wanjye ntiyigeze agaruka yaciye aranyuruzwa aranyuzwa niko bisigurwa n'umukenyezi w'umwe mu bagabo umunani batazwi irengero n'uwo muri zone ya cumi na gatatu abo bantu nyine baraciye muri zone ya cumi na gatanu n'iya cumi n'umunani kunyuruza urwaruka batwawe muri komyonete y'igipolisi cya Tanzania nk'uko amakuru avaho mu ikambi yanduta muri Tanzania abandanya abivuga nta mukenyezi n'umwe yakozwe ko gushika kandi ntituzi cyo abacu bagirizwa kuko bamwe bahoze ari abanyeshuri abandi ni abanyagihugu basanzwe babayeho ngaha bigoranye cyane niko abanywanyi bo muri iyo kambi nyine yiyandutsa babandanya babivuga imiryango y'abanyurujwe yarazungurutse mu busho bwose bwo mu ikambi ariko nta makanda n'amwe y'ababo kuko banyurujwe byateguwe neza impunzi ziri ngaho nyine muri iyo kambi ya nduta tanzaniya igipolisi cyasiguye ko kitazi aho abo bantu bapfungiwe kuko uwo mu kwabo wakozwe n'abapolisi baje bava muri district ya kibondo ivyo bikaba bitanyura nyine izo mpunzi zinduta muri tanzaniya ni gute abapolisi bo hanze bari kumenya igisagara n'amanimero y'amazu batagiwe imbere nabo ngaha ntibagomba kuduha amakuru gusa nta kindi turafise ubwoba kumutekano wabo vyose birashobora kubashikira nko kuborezwa igufa canke gutahukanwa ku ngufu kandi ataha tubagirizwa niko abagenzi babo n'ababanyi bamenyesha impunzi z'abarunzi ziratewe ubwoba cyane zirahagarikwa cnc se zagirizwa rimwe rimwe kugirana imigenderanire n'abaroberi cnc abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'uburundi ariko ibyo kunyuruza abantu byasa n'ibyari byaheze mu ikambi y'impunzi yanduta kuva mu mwaka uheze impunzi z'abarundi zisaba hashiseri na leta ya tanzaniya gutanga umutekano kuri izo mpunzi muri bibiri na mirongo ibiri impunzi zitari munsi y'umunani naho nyine z'abarundi zaranyurujwe n'abajejwe umutekano muri tanzaniya imbere yo kwisanga mu mabohero yo mu burundi bikekwa gukorana n'imirwi y'abarwanyi barekuwe muri ruhuhuma guheze ikambi y'impunzi ya nduta iharurwamo impunzi z'abarundi zirenga ibihumbi indwi na magana atandatu niko nyine amakuru abandanya abivuga banywanya bacu tuvuye kuri ayo yari ari kuvurwa mu mutekano reka ya makuru yacu tuyabandanirize kuri aya ari kuvurwa bujumbura aho inama y'abakuru b'ibihugu itangazo ryasozera inama ryaratebye gushyirwako ikikumu kubera akantu gato mushikiranganje wa mbere wa leta y'u rwanda eduwari ngirente yarashimitse cyane mu gusaba umuco ukwiye kubijanye no kwegeraniriza hamwe abarwanyi ba em 23 wari yaje aserukiye leta ya congo akaba atagomba kuwo muhari woshyirwamo mu gihe hatunganywa urugendo rwo gushika ku kibanza bazotegerezwa ku jambo kuba yafashe ijambo inshuro zine edouard ngirente yarerekanye ko ategereza kuronswa umuco ukwiye uwo aje asorokera umukuru w'igihugu kisegedi ntiyagomba ko emuventura yoshirwamo ndibuka ku mushikiranganzira uwa mbere leta y'u rwanda yifuje ko emu ventura yobamwo mu murwi uzogenda kuraba rumangabo ahahoze ikambi gisirikare iri mu karere ka rucuru mu ntara ya Kivu y'ubumanuko w'ubuseruko bwa kongo hazoba haregeranyirizwa abarwanyi ba emu ventura ariko bumvikanye ko ahubwo ko umuhuza ari we yobibabwira simbona igituma twashyiramwo abanywanyi ba emventurwa kuko abari ngaha bose ari kugira bacungere umutekano be no kubategurira neza aho bazoba baregeranyirizwa mu bisanzwe nizigira ko ari ibyo twakumvikana ko n'abari mu nama twese ibyashyikirijwe na entipasi mbusa nyamwinshi umushyikirangantyo wa leta ya congo ajejwe iyinjira ry'icyo gihugu mu muryango w'ibihugu bigize akarere tukaba twabwira ko aho niho umushyikiranganzi eduward ngirente yamusubiriza mu ndumanati ''emuventi rwa itegerezwa kugiramwo uruhare muri uwo mugambi'' twemeranije n'ibyo uwo mushyikiranganzi wa leta ya kongo ariko aravuga ntitubona ingene emuventi rwa ishobora kukurwamo muri uwo mugambi w'amahoro muhuza uzoshikiriza emuventura ingingo zapfuditswe ariko uwo muhari uraca mu bafise uruhara umukuru w'igihugu cya kenya yarasutsemwo mabisi mu kuvuga ngo ni gutera intambwe iboneka muri uwo mugambi iyo dushaka gushira umuntu mu kibanza naka umuntu akwiriye kumenya icyo kibanza biroroshye kuvuga ko atagushyira emuventuwa mu mugambi w'amahoro ariko ku bwanjye nibaza ko dutegerezwa gushyiramo emuventuwa mu gihe imirwi ya monsiko abaserukira abasirikare bazogenda kuraba icyo kibanza niyo nzira nziza ibereye ibyashyikirijwe na eduwari ngirente igihe yafata ijambo ku nshuro yiwe igira kane inyuma y'iminuta itari mike waserukiye umukuru w'igihugu cya sudani y'ubumanuko yarabivuze neza yatanze akaruriro ku byashikiye igihugu uciwe kubwiwe abegwa bose n'icyo kibazo boja hamwe kugira batahure neza ko batazoterwa n'abasirikare ba kongo mu gusozera ibyo biganiro umukuru w'igihugu evariste Ndayishimiye ari nawe arongoye muri kino gihe iya se yasoreje avuga ko igikorwa cyo kugena abazogenda kuraba ikibanza kigaruka ku muhuza gitangaje kimwe ibiganiro byotegerejwe kuba mu mwiherero byafashwe amasanamu kandi n'amajwi arafatwa n'abamenyesha amakuru mbere n'urubuga bumenyi ruriko iyo nama yose rwashyizwe ku muhora wa yutube ubu yahoze ari umuhari w'abarwanyi b'abatutsi basubiye gufata ibirwanisho mu mpera za bibiri na mirongo ibiri na rimwe bagiriza abategetsi ba kongo kuba batarubahirije ibyo bari biyemeje mwinjizwa ry'abarwanyi b'uwo muhari nyine mu gisirikare bashigikiwe n'u rwanda nk'uko bishikirizwa n'abategetsi ba kongo abategetsi b'u rwanda bama bahakanye bivuye inyuma ibyo bagirizwa bakagiriza ahubwo leta ya kongo ko ikorana n'abahoze barakoze ihonyabwoko mu gihugu cy'ibanyi cy'u rwanda aba efudereri mu kubaha ibirwanisho impuzu hamwe n'amasasi mu ntumbero yo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'ibanyi cy'u rwanda umukuru w'igihugu cya kongo feregisi antoine gusekedi abona ko ku ruhande rwiwe aba efdereri nk'abasirikare batakigira inguvu basigaye bazwi mu busuma batatera ubwoba u rwanda ivyo igihugu cibanyi cy'u rwanda kiteye kibona kumwe niwa perezida feleisi antoine Tshisekedi. kuko bavuga ngo nta mwanzi uba mutoyi banywanyi bacu tuvuye kuri iyo nkuru reka aya makuru yacu tuyabandanirize ku yari kuvugwa rumonge aho ibiciro by'ibifungurwa byaba baramanutse ariko abanyagihugu biracagorana gusuma mu kiringo cy'ingwi imwe byinshi mu bifungurwa byaragabanije ibiciro ku isoko nkuru ya rumonge mu ubumanuko bushira uburengero kuva ku biharage gushika ku nyama uciye ku muceri ibiciro byaragabanutse muri rusange n'ubwo biruko abaguzi ntibirukira mu isoko abanyagihugu basigura ko hari ubushobozi buke bw'umuguzi ubwo umumenyesha wacu yaciye ku isoko nkuru ya rumonge ibiharage byagabanutse ko gushika ku mafaranga igihumbi n'amajana ane y'amarundi bivanye n'ubwoko ibiharage byitwa kinure ubu bigurwa amafaranga ibihumbi bibiri na magana atanu y'amarundi mu gihe byahora bigura amafaranga ibihumbi bitatu n'amajana icyenda y'amarundi mu kwezi guheze n'ubundi bwoko bw’ibiharage bwaramanutse ibiciro niko yabibonye imbere yo gutomora ko n'ibiherage by'umuhondo byitwa jone byasubiriye kwibonekeza ku isoko bigurwa amafaranga ibihumbi bine by'amafaranga y'amarundi mu minsi iheze ntibyaboneka igiciro cy'umuceri na cyo nyine cyaragabanutse ahantu ku muceri w'umutanzaniya ukundwa cyane kuko uryoshe kubwo bawugura benshi ntiwohora uboneka kandi urazimbye ukaba ugurishwa ibihumbi bine by'amarundi ku nyama igiciro cyaramanutse kuva ku mafaranga igihumbi n'amajana abiri gushyika ku mafaranga igihumbi n'amajana atanu bivanye n'ubwoko abanyagihugu baremeza ko impanuka ry'ibyo biciro ryategetswe na buramatari w'intara ya rumonge kuri iyo ngingo hakaba nyine hiyongera ko igihe cy'ihindurwa ry'ibiharage imiti imikoro y'abaguzi nubwo ibiciro by'ibifungurwa byagabanutse cyane muri umwongi umurindi w'abasumyi ntiwahindutse kubw'abadandaza kwari twiteze ko abakiriya baza ari benshi ariko siko byagenze nta uzi imvo niko abanyagihugu bo kuri iyo soko ya rumonge babandanya batangaza abakozi ba leta bashaka gusumabo baracarindiriye kuronka umushahara w'ukwezi kwa rusama bafise amakenga ko ibi bishobora kuduga imbere y'umuko boronka umushahara wabo nyine nk'uko babandanya babivuga haraheze amezi menshi ibiciro by'ibifungurwa biguma biduga ku butaka bw'uburundi mu gihe mu gihe amikore ari make ku baguzi ababikurikiranira hafi abaguzi ni abanyagihugu bifuza ko impanuka ry'ibiciro mu rumongero rishobora kumara umwanya kandi ko vyoba nk'uko nyine mu zindi ntara banywanyi bacu kandi ntago duciye dusoza yari ageze ko yarari karavurwa cyane irya n'iyinonga mu gihugu cy'uburundi nkibutsa ko wipfuza kuzuba mbere ushikirwa n'amakuru n'ibiganiro bya misiyo zidushikiriza ducishije kuriyimbonesha kure dutegerezwa kandi ntakindi karuhuko ndakurisabona cyangwa se sabusukurayibe kuzura abana natwe ibi byiza ni byo ndabipfurije